Pini jo non gari pen lang bom lo biar lo so pen apin so lang bom lo nangte kado kavita lang tha lapu bangke try board non theklo ipo kado kavita lah biar apin so bangke non harus suka menggarpo jeng toy jeng ni arani ada masa pangri pangdo jeng toy jeng ni arani nikai kahon suri panopi lanang pansi harlongbi aroning thungsi pinine adam phu nangke adam phi Velong bihar long bi aroning thumsi pini nang adang phu neke adam phi kang honate mo along itung ka bochilo nang nang man ri cho nikiri cho pilo nikai ding pi bole ache thi lapu bangke hanan kitunan nana jo kado kavita lang tha kitun kedang cipetuk pik pik hai lo kan pilih nita non bangke hat chopper potjo an churong lo mari tu kado kavita an bicho sai dire yo kibi kichi antos tetap lo non bangke hem kichi dam pupuda joni tungta non gari kichi thap dam bom lo driver bang melang pini a video ke lapu hen lo so a video lo kelang tum do na pantami chunu lo na mesen pulute na tu like comment nang tum tikha chunu lo tena pantami ye dam tu pula jo hem chi dam pula jo lapu bang ni tum driver lo non bang ke cho adun apen jo hem chi dam lo kado kavia panta ningang sam kado pajer lo kado
lai